Madik kitai ke benama Desmond bisi bekunsi enggau aku siti cherita diasuh iya tusi ke ba channel Panggau Libau TV awak ke bisi didinga semua subscriber channel YouTube Panggau Libau TV enggau kita ke bukai ti baru datai ba channel Panggau Libau TV. Cherita tu diberi iya nama asal penama Bukit Memaluh. Au ke ni cherita tu legi aram. Aku meh ke mending ke cherita tu. Enda panjai tu ai pandai cherita tu. Emm ensera tu nyadi tauka cherita tu nyadi lebuh maya menua sida iya. Lebuh maya menua kitai agi pabu jelu, agi begulai enggau antu munyi ko jaku tuai kelia tu ai. Bisi sekali tiga iku memaluh tu bedunju ba emperan nanga Sungai Serugin enda jauh ari Nanga Ranan ti bepati ari Sungai Kenawit. Sida ngambi ui seraya ke ngubat lusung enggau kurap. Aa ninting lemai sida mudu tubuh diri ngena daun rugin ti endang dikena orang kelia ngubat penyakit kulit tu ai. Kulit sida tiga pan nyu gerai nadai bekeribau agi au lusung enggau kurap apu enti baka tu. Badu orang keji ka kitai ila unggal. Nyu puas kitai malu dikangau ke orang lusung kurap enggau kumung. Ko kumung weh ngenang au sebana diri ngagai madi benama Lusung enggau Kurap ne tadi. Au pengering pemagas merani baka meh orang bukai meh kitai udah diatu pia ku Kurap nyaut enggau kati nama nya aaa kumung nya tadi. Lusung semina tuchum au tuchum lelegup aja ninga seduai muji diri. Pemuas sida tiga ke beradu. Lalap ga mata enda berasai ari teringkas tawas. Nyadi tumu pagi nya Lusung madah kediri deka matau menua sebelah bukit nya nyangka bisi temu ke jelu, babi kini nya legi, burung kini, kera kini nya. Au nadai ga iya tetemu ke burung enggau jelu semina bisi ninga utai begemung ja munyi ribut kudi. Benung iya ke bejalai ne tadi ninga munyi utai ke begemung nya tadi titih ke aga munyi nya. Nyadi bunyi bunyi nya tadi laban iya ke ba tengan bukit ka niki ke kati nama nya laban iya ba tengan bukit ka niki ke tuchung bukit kin seninjik bendar ga bunyi begemung tadi niki kin. Nya meh utai nya tadi lalu titih ke niki ke bukit kin. Datai ba tuchung bukit din inggar agi balat agi bunyi gemung utai nya tadi. Aaa nama deh ngelenga ke puchuk tapang kin peda iya au ke atas kin. Pemayuh labit manyi baka ke disanggit sema ku jaku. Ooh kada enda tu kenu ku orang tuai. Tapang enggau ke dinggap manyi naka pemayuh-mayuh enda ke jena ke jena. Pia ku iya bejaku kediri wai. Ba tuchung Bukit Tiku Lengan, iya rindang amai bayam pemanah rampa menua nya laban tinggi tu ai. Sema jaku ulih peda magang-magang utai ke baruh kin. Rindu ati bayam pemanah rampa ne tadi iya pen mulai kediri ka ke baruh bukit kin. Datai deh baruh, iya lalu nusi ke mayuh labit manyi ngagai kumung seduai kurap nya tadi. Pagi siti, tumu ai sida iya sebuat mupuk nuju Bukit Tapang. Lusung seduai kumung niki pun mujau datai seduai din au dan legit seduai pan lalu ngempalang ke tali au tali tekang nya ngagai dan tapang. Dintun lalu dikedut tanchang seduai iya ba puchuk mujau nya nyendi ba pun tapang keterubah. Tembu nya seduai lalu nurun ke tanah laban takut ke indu manyi nya begau legi deh wai. Enti nitihka adat muar manyi baka tu iya wai aku nusi ku madah kita engka mayuh kita enda nemu. Tang enti sida ketua tuai bisi mendingka cherita aku tu udah tentu sida iya nemu deh. Au enti bisi salah lagi lagi kita ngemetulka engku dia madi au. Nyadi ketu iya wai adat sebedau kitai muar manyi. Tapang dulu ditimang au ditimang orang kena minta pemendar ari bunsu rembia ke nyaga manyi tapang tadi. Kenya iya au ku jerita orang tuai tu wai ukai jerita ku tusi orang tuai tang sigi amai. Kala ninga leka lagu mayuh lagu ke ti iban ke udah dinga aku. Au nyema ke indu entadi baka tapang diwan rembia. Aa nya iya tadi tu ai reti iya tadi. Nya meh tadi timang tapang tadi dulu ditimang orang kena minta pemendar ari bunsu rembia ke nyaga manyi tapang nya. Tang sida tiga semenyadi entadi laban ke kelalu gagit laban ke kelalu gaga au meda sarang manyi tadi nadai nya nadai ditimang-timang sida tiga tadi no ngasai kediri tegar tulang serta landik niki lalu enda ingat ke adat asal kitai mensia bekeni sebedau muar sarang manyi tadi. Alu tiki nadai bebebah wai laban ngasai ke empu dah gerai deh. Ari penyau lemai selemai bala indu manyi puchuk tapang din serekun pulai ke sarang. Nyadi lusung lalu bejaku. Iya madah, seduai aku umur niki tang kurap tinggal di baruh ngidupka tugung panduk lalu nyambut rintung. Au nya atur entari. Aa nama duai niki meh seduai tadi wai. Au mujur amai wai sida iya tiga muar manyi. Indu manyi wai nyau bekeberai muai diri ngagi tugung panduk kia. Seduai ke di puchuk tapang wai nyu nyubak senyubak idang manyi ngena belidau. Penuh rintung ulur seduai iya ke baruh kin. Pekah nya baru ga nyubak senyubak baru ga idang manyi ngena belidau tadi penuh rintung ulur baru seruran pekah nya belama lama. Tang deh enda lama udah nya dia seduai bisi ninga gemung ribut ke bepuput belubah wai. Muput ke puchuk tapang nya dia. Diwa ke ribut belubah-lubah asai ke ulih japai tanah. Au. Udah nya tadi diwa ke ribut baru ga asai ke ensuruk remang ke peninggi aaa puchuk tapang nya tadi. Rindang asai ati seduai di puchuk tapang din tu ai. Lusung seduai kumung nyu ngetu au nyubak sarang manyi nyata idang manyi ntari tu ai. Au nyu rindang ati seduai iya wai tanah tadi dipeda seduai baruh ulih japai jari enda berasai penuh merintung seduai tadi seduai lalu laban ke udah meda tanah nya semak tadi pengudah ke diwa ke ribut tadi dia meh seduai talalu merejuk. Ke tanah ke iya, gaga ensepi diri asai ke terengkah di tanah, asai ke ulih tegu di tanah laban pengudah diwa ke ribut nya tadi. Aa nama deh, nyau talang-talang seduai ke telabuh tauka terejun lalu terempas ninggang bandar tapang. Lesi bebadi meh lusung seduai kumung laya midang ketegal asa ari peneleba nekang tapang. Lala meh seduai diwa ke tapang ngua tinggi gelai-gelai. Danjan kenu ke seduai ditaban ke malam ditinting bukit tiku lengan. Enda tepadah ke nyawa padam sinu ngenang. Ketegal dua iku memaluh ke parai niki tapang ngulih ke madu manyi entadi, bukit tiku lengan bebali nyadi nama Bukit Memaluh nyentuk ke sehari tu. Nya ke nya ke cherita tadi wai. Au manah amai cerita dikunsi madi kitai tu tadi sapa nama madi kitai tu au disemun tadi. Au asai ke ku disemun tu enggau bisi siku da agi madi tuai ari nya pun bisi becerita enggau aku bekunsi enggau aku cerita bekaul enggau seduai iya ke pulai ari Miri kasih ke aku mansa jematan Durin gagai digagai antu au madi iya nusi ke nya nyadi tu madi iya tu engka nyin madi tuai tu ke biak agi asai ke aku tu ai. Landik ke sida tu ngarang jerita. Aaa udah nemu kita neh bekeni orang tuai kelia enti sebedau sida iya deka muar sarang manyi au enti sebedau sida iya nya tadi deka kati nama nya deka muar idang manyi adat iya tadi chara orang kelia tadi sigi ditimang orang dulu ai laban ti nemu tapang sigi berantu. Au enda iya tumbuh baka nya aja sigi bisi utai ngibun iya nya tadi nya meh orang tadi au nimang tapang nya laban deka minta pemendar ari bunsu rembia. Enti nuan udah minta pemendar iya enda ngachau nuan agi tang enti nuan enda minta pemendar nuan deka nyadi baka seduai tu tadi. Nah ke nya tadi au. Nyadi terima kasih semua au. Laban udah mending ke cherita tu pandak cherita kitai tu wai enda panjai tu wai. Lengka ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu cherita kitai sekali tu ba tusun ke bukai ila aku nusi kitai cherita baru. Wah nih irau agi bisi cherita kitai. Asal meh kita semampai support nyukung mending ninga ka aku kuchah-kuchah bejaku ninting malam ka kitai ninting hari ka kitai lalu sama besampi awak ka channel youtube Panggau Libau ulih datai ulih manggai ngagai 100,000 subscriber sebedau taun 2021 tu ambis. Ngajar aku, nya bujang ari Panggau Libau, nya bujang Pagari tauka Tan Sri Tuan Raja, anda ninga semua keep support this channel siga semak selalu. Bye bye.